Bienvenue la famille. Haray no hannde kadi ko enen e Labe e Mamou wondi ɗo. Haray no la famille, meɗen inno no merci beaucoup pour 2 millions vues on sur clip Tati Tati on e Striker on. Toujours la famille non, arten kadi e Labe e Mamou. Ko watti ɗon non, ko men toroto on, ndaare vidéo on haa o lanna. Haray la famille non, si men inni on Mamou e Labe, hiɗon anndi ɗon ko artiste ɓe men ɓen ɗiɗo wonti ɗin partiiji ɗon non. Ɗum non, haray ɓen artiste ɓe non, innde maɓɓe hiɗon anndi ɓe non, ko Tati Tati e Alhaji Lollipop. Haray non la famille, hiɓe jonna en non rendez-vous ko nder page maɓɓe, ɓe anndingol en hiɓe fii faala en yaltinangol featuring ko ɓooya. Hiɗon anndi non la famille, on featuring no wone featuring feetuɗo. Ko reggae man ɓen ɗiɗo fotti ɗon. Hiɗon anndi dancehall on fof kadi ɓe waawi la famille non. Ko ɓe ton restez connectés, waawen habbitagol o clip maɓɓe wonɗo arde bientôt. Haray non la famille, woton toltuno yogol ko page maɓɓe abonoyo ton kadi, yaha ko chaîne maɓɓe YouTube abonoyo ton. Meɗen accutude on pub, accude on ɗo ndaaron ɗo vidéo on to sukun Tati Tati ko watta freestyle. Hikka kadi hewti ko festival. Yaadu fana fiyandi fof kama. Ko belletta rayden sabba. Matu waɗane ɓe yaatu ɓe anda. Moddal dental yewtan ko dental. Jokere endan natingal pottal. Mi yewtama menen mi yewta fawtu no andi ko ɓaɗen ɓe fondi. Hikka kadi hewti ko festival. Yaadu fana fiyandi fof kama. Ko belletta rayden sabba. Matu waɗane ɓe yaatu ɓe anda. Moddal dental yewtan ko dental. Jokere endan natingal pottal. Mi yewtama menen mi yewta fawtu no andi ko ɓaɗen ɓe fondi.